Si os interesa un teclado mecánico, bueno, en este caso óptico, para empezar eso, con los teclados, personalizaciones y de todo tipo, os animo a que veáis este análisis, bastante económico, la verdad. Hey, hola a todos, yo soy Marco y aquí estamos con otro nuevo análisis. Esta vez no es nada de audio, es más bien algo para ordenadores y vamos a hablar de este teclado, el Skylone GK64. Es un teclado óptico, entraría digamos dentro de los mecánicos, aunque los switches, que es los actuadores que tienen cada tecla, no son mecánicos, son ópticos, o sea que son un poco diferentes, ya os diré más o menos la diferencia entre ellos. Como veis, completamente plástico, la carcasa plástica, tiene unas gomitas inferiores para que no se deslice, está un poco inclinado el teclado, tiene conector USB-C, o sea que el cable es extraíble, eso es bastante bueno porque podéis personalizar el cable que tengáis. Las teclas son de PVT, bien así, este es una compra que realicé por Drop el año pasado, nos vienen con estas teclas en PVT, también las hay en ABS, que en principio son inferiores, pero también es verdad que hay algunas marcas que crean teclas de ABS y en principio también son superiores a estas PVT. Bueno, dentro de cada tipo de tecla también hay sus estándares, las hay mejores y las hay peores. Pues en este caso son de PVT, o sea que tampoco está tan mal el teclado. Los switches en este teclado en concreto pueden elegirse y en este caso he elegido los Brown, los Gateron Brown, que como os he dicho son ópticos. Hay mecánicos y ópticos. Estos son ópticos porque no tienen ningún conector debajo como veis en el switch. Es simplemente este pivote que sobresale y cuando el actuador llega a interrumpir un haz sería cuando activaría esa tecla. En este tipo de switches, bueno, hay de distintos tipos, distintos colores y cada uno tiene una fuerza de actuación, un recorrido máximo, bueno, son diferentes entre sí. Los hay que suenan mejor, otros que suenan peor. Dentro de estos switches ópticos quizás son los más limitados, los que más variedad hay son los mecánicos. Pero bueno, eso sería para otro vídeo. En este caso, como os he dicho, tienen los Brown, que podríamos elegir entre los Green, Black, Red, Yellow, Grey y como os he dicho, entre ellos hay diferentes tipos de actuaciones en el peso que se usa para que se mueva este switch, también en la distancia o recorrido que tiene que hacer para que se active. Bueno, varía entre switches y como ya os he dicho, este teclado en concreto son switches marrones, o sea Gateron Brown, que son digamos un término medio entre para jugar y escribir. Los mejores para jugar serían a partir del red, sería red, yellow, grey, por ejemplo. El yellow sería el que menos fuerza necesita para activarse. Y luego ya para escribir son más recomendables los blue, que aunque también se llaman clicky, que es un switch que hace un sonido característico. Ya os he dicho que entre ellos hay sonidos distintos, que hay colores distintos y según para qué lo queramos o qué fuerza de activación necesite o longitud de activación, bueno, eso es un mundo, la verdad. En este caso son Brown y son extraíbles, como podéis ver. Se pueden sacar y quitar, podéis poner el que os dé la gana, el que queráis, el que compréis y simplemente se pulsa, se aprieta y se mete. Luego para sacarlo hay un extractor. Y las teclas también, como os he dicho, estas son de PVT. Por lo que estoy viendo parecen de doble inyección. Las de doble inyección llevan como dos capas de PVT, no solamente una. En ABS también hay de una capa y de doble inyección, como en este caso. Y no son malas teclas, tampoco son muy buenas. Dentro de las PVT tampoco me he encontrado que sean las mejores, pero no son malas teclas, al menos por el precio de este teclado. Este teclado en concreto no es Bluetooth, pero también hay opciones con Bluetooth de este tipo de teclados. El GK61 creo que hay alguna opción con Bluetooth, este es el GK64, pero eso ya depende de vosotros, si lo queréis con cable, si lo queréis sin cable. Este, como ya os he dicho, el cable es extraíble, el conector es
tipo C, y también hay muchos cables que podéis comprar por ahí para personalizarlos, incluso hay muchos tutoriales para que podáis hacerlos vosotros mismos. También algo que nos ha venido con este teclado es estas teclas para ponerlas si, por ejemplo, estáis usando un Mac. Las cambiáis, ponéis estas teclas y ya tendríais eso, tecla de comando o de opción, que serían las que tiene el Mac. Es el mismo tipo de teclas, son PVT de doble inyección, tampoco es que sean ninguna maravilla, pero están bien para el precio que tiene el teclado, y como ya os he dicho. Pero bueno, eso depende si sois de PC o si lo usáis en PC o en Mac, pues pondréis unas teclas u otras. Como os he venido diciendo, este teclado tiene el cable extraíble de USB tipo A a tipo C. Y este cable es el que nos viene. No está mal, es un cable eso como entrelazado de tela, y es bastante rígido, no es mal cable. Pero bueno, si queréis personalizarlo, siempre hay muchas opciones en el mercado para personalizarlo. Es bastante largo, es un buen cable, no tenéis por qué sustituirlo si, por ejemplo, estáis empezando en este mundo de los teclados y no tenéis ni idea de qué os gusta, qué compraros. Para que funcione el teclado, con lo que nos viene es perfecto. Funciona bien, es eso, USB, incluso viene bañado en oro para que dure más. Así que un buen cable que nos conectaría eso, el teclado con nuestro ordenador. Y con este teclado nos vienen estos dos, digamos, complementos, unos para extraer teclas y otros para extraer los switches. Y os voy a enseñar más o menos cómo sería ese. Así, se presiona, se tira y aquí ya habríamos extraído la tecla, en este caso es la H. Y para extraer el switch es eso, enganchar la zona superior e inferior, apretamos y tiramos. A veces algunas de estas teclas están un poco duras. No, algunos switches están un poco duros, como en este caso, y cuesta sacarlos, pero bueno, acabaréis sacándolos. Como veis aquí, bueno, no sé si lo podréis apreciar, pero tiene como unas pequeñas pestañitas que eso, al apretar con este extractor de switches, se sacaría. Hay algunos casos que eso, cuesta, como en este, con tiempo los acabaréis sacando todos si es lo que queréis cambiar de los switches de vuestro teclado. Como veis, vendría a introducirse aquí, como ya os he dicho antes y ya os he enseñado antes. Es muy fácil meterlo, es introducirlo aquí en el hueco, apretamos y cuando escuchemos el sonido, pues es cuando ha encajado. La tecla lo mismo, se coloca encima, se aprieta y ya tendremos la tecla colocada. Nada complicado, lo único eso, ser estos switches nuevos y el teclado nuevo, a veces habrá alguno que igual se nos resista o que cuesta un poco más sacarlos. Pero yo personalmente no suelo recomendar estos extractores que nos vienen de serie. Pues prefiero estos, por ejemplo, este es para extraer teclas que se puede meter por cualquier sitio. Por ejemplo, estas teclas laterales, con este extractor hay que hacer bastante fuerza para que entre. Así que si cogemos este tipo de extractor, lo metemos, sacamos la tecla y se saca bastante fácil. E incluso, por ejemplo, estas que son más grandes o espacio, bueno, espacio ya sería más complicado, pero estas como el borrado, backspace, es bastante fácil de enganchar. Con estas es imposible lateralmente, que es como más fácil se sacan estas teclas. Lo que habría que hacer es colocarlo por arriba y por abajo y tirar. Incluso aquí ya podéis ver los estabilizadores, que los estabilizadores en este caso son normalitos, son de serie, no vienen ni lubricados, igual que los switches que tampoco están lubricados, pero bueno, para empezar tampoco está mal. El sonido lubricado y sin lubricar se nota bastante, ya os aviso. Y nada, como ya os digo, estos extractores de switches, que es este, el verde, y de teclas, lo recomiendo bastante, aunque es verdad, por ejemplo, estas teclas superiores con este extractor verde, que es mejor que el que nos viene de serie, pues es bastante más complicado porque es más ancho, para introducirlos más difícil, por eso en teclas superiores o inferiores sí que recomiendo un poco más este con los que nos envían, porque encaja mucho mejor, entra mucho mejor que este, que es un poco más ancho. Y también nos viene con este papel, que son como accesos directos, shortcuts que se llamarían,
que nos indicarían todas las funciones, porque al ser un teclado 60%, muchas funciones no las tiene. No tiene teclado numérico, no tiene función 1, función 2, por ejemplo. Lo que sí tiene son teclas de cursores, arriba, abajo, derecha, izquierda, incluso suprimir, que en teclado 60% no suelen venir, y aunque yo lo agradezco, porque sí que echo de menos a veces el tener el teclado, los cursores dentro del mismo teclado. Lo malo, que perdemos un poco el tamaño del shift. Como podéis ver, este es más pequeñito y este es más grande. Pero es acostumbrarse, es eso, encontrar el shift, es estar con el teclado, y con el tiempo te acostumbras a encontrarlo sin ni siquiera mirar. Así que, como os decía, nos viene con este papel donde nos viene todos los accesos que tenemos para reproducir canción, pausarla, para incluso tener borrado, insertar, todo tipo de las funciones, todo tipo de accesos directos. La iluminación también se haría a través de este teclado, que os lo voy a enseñar ahora mismo. Como podéis ver, es iluminación RGB, sé que tiene todo el espectro de colores, y podemos apagarlo, encenderlo. También podemos controlarlo, que tenga ciertas funcionalidades, como el pulsar tecla que se ilumine, que tenga este haz de luz que sale lateralmente, este también, este que parece como algo de sonido, como varas de sonido, que se apague, incluso que volvamos al principio, y luego con otra tecla, que ya veréis en los accesos directos, son que tengamos cierta iluminación, que cambie el color, que tengamos estilo arco iris que se mueva lateralmente, que gire el arco iris sobre su eje, que tengamos este degradado color que va ascendiendo. También tenemos con las teclas de cursor, arriba subimos brillo, abajo bajamos el brillo, como veis el brillo va bajando o subiendo según le demos, e incluso tenemos para bajar la velocidad de digamos la animación o del movimiento, o acelerarlo. ¿Veis que ahora se mueve más rápido y ahora se mueve más lento? Bueno, eso al gusto de cada uno. Como veis, iluminación RGB que está bien, pero bueno, tampoco es que sea ninguna locura todas las opciones que tiene. También es verdad que todos estos temas de iluminación se pueden cambiar o modificar a través del programa con el que nos viene, pero tampoco es que sean muchas opciones la que nos dé, y es bastante básico este programa. Incluso podemos mapear las teclas o hacer lo que queramos. Y os voy a enseñar un poco, a que podéis escuchar el sonido que tenemos con este teclado. No es de los mejores, es que está todo sin lubricar. Si estáis acostumbrados a ver vídeos con gente lubricando switches, seguramente notaréis la diferencia. Pero bueno, es un punto a partir del que luego podréis lubricarlo por vosotros mismos o cambiar los switches, hacer lo que queráis con él. Escuchad un poco. Ya os pondré un vídeo en concreto para que escuchéis el sonido de este teclado, y casi seguro que lubrique estos switches Brown. Pero bueno, eso todavía no sé cuándo lo haré. Yo os digo que no suena muy bien si estáis acostumbrados a de switches ya lubricados o ver vídeos de teclados mecánicos lubricados. Habría que lubricar estabilizadores, que son los de serie. Tampoco es que sean muy malos, pero bueno, si quieres mejorarlos se pueden cambiar. Los switches también se puede cambiar, se pueden lubricar, bueno, se pueden hacer muchas cosas con este teclado, como os digo, pero teniendo en cuenta que son switches ópticos, no son mecánicos. Que mecánicos es donde hay más variedad en el mercado, ópticos ya hay menos variedad y no hay tantos. Pero bueno, he encontrado algunos que, por ejemplo, los Black Silent de Gateron están muy bien, son muy silenciosos, sin lubricar siquiera, o sea, como nos vienen, y me han gustado mucho. Por cierto, el precio de este teclado en Drop es de 60 euros, más o menos con el cambio y aduanas, que me han cobrado aduanas, llega a costar unos 65, 66 euros más o menos. Lo tenéis también en AliExpress. En AliExpress depende del teclado que cojáis, aunque ahí os viene con teclas de ABS, no de PBT como en este caso. Según
que cojáis, si tiene Bluetooth, no tiene Bluetooth, los switches, si son los más caros creo que los Gateron Green, y de los más baratos, más normales, los Gateron Brown, pero también tenéis los Yellow, los Grey, los Black, pero no los Black Silent, y eso tenéis que buscarlos. Nos vienen bastantes más opciones en AliExpress, pero eso, recordaros que las teclas que nos vienen en AliExpress no son PBT, son ABS. Pero depende de vosotros, y varían en AliExpress entre los, creo que eran 53 euros con un descuento que hay ahora a 71, 68, más o menos, es un precio orientativo porque ya sabéis que en AliExpress varía. Así que nada, teclado bastante barato, para empezar bastante bueno, económico, que podéis con el tiempo cambiar lo que sea, la carcasa, podéis cambiar las teclas, podéis cambiar los switches, podéis modificarlo completamente. O sea que una muy buena opción por un precio bastante económico, pues, para empezar en este mundo de los teclados mecánicos, aunque en este caso sea óptico. Así que nada, esto ha sido el vídeo. Si tenéis alguna duda, ya sabéis, preguntármelo en los comentarios, yo os responderé lo mejor que pueda y lo más rápido que pueda. Y nada, que espero que os haya gustado el vídeo y nos vemos en próximos. ¡Adiós! Bueno, esta parte es donde enseño el dispositivo en sí, como podéis ver. Es cookie, bueno, está bastante bien, el color, las teclas ya os digo, que podéis cambiarlas. Algo que no os he dicho, que se me ha olvidado. Este teclado, como veis, es ANSI, no es ISO. El ANSI es el inglés, el americano, japonés, bueno. No es el europeo, no es el que tiene el Enter en forma de L. O sea que eso debéis de tenerlo en cuenta si no os gusta. Las teclas también, aquí como veis, no nos aparece la ñ, pero al pulsar en esta, la que está al lado de la L, sí que nos aparecerá si nuestro sistema operativo lo tenemos en español o castellano. Así que bueno. Son pequeñas cosas que hay teclas en castellano con la ñ, pero la verdad es que no hay mucha variedad, pero sí que podéis encontrarlos si busquéis un poco por AliExpress. Bueno, pues el vídeo ha sido esto, espero que os haya entretenido, que os haya resuelto varias dudas. Ya sabéis, ver vídeos de otros canales, otros vídeos sobre este teclado, sobre otros que os interese, sobre switches, sobre lo que queráis, pero ya sabéis, siempre comparando entre los varios canales que pueda haber y varias opiniones que pueda dar las personas a las que estáis viendo. Pues nada, solo me queda deciros que tengáis mucho cuidado, porque ya sabéis todo lo que hay fuera, aún con la vacuna, que todavía no la tiene todo el mundo, no hay para todo el mundo, pero bueno, por lo menos ya estamos avanzando un poco. Que tengáis cuidado, que os protejáis en todos los sitios y en todos los lugares, y ya sabéis a qué me refiero. Y nada, que espero veros dentro de poco, ¿no? Pues nada, nos vemos. ¡Adiós!